Eski Türk yazıtlarından birinde şöyle yazar: Kuzu dizlerinin üzerine çökerek annesini emer, karga, yaşlı annesini besler. Bunun adı saygılı davranmaktır. Horoz şafak vakti öter. Yaban kazları her bahar kuzeye, her sonbahar güneye uçar. Bunun adı söz tutmaktır. Yeşil başlı ördek, eşini kaybettikten sonra ölene kadar yeni bir eş bulmak istemez. Bu sadakat olarak adlandırılır. Bir geyik, iyi bir otluğa rastladığında, birlikte yaşadığı sürüyü oraya davet eder ve paylaşır, karınca yemek gördüğünde bütün koloniyi oraya çağırır. Bunun adı adalettir. Arı, binbir çiçekten topladığı özü sadece kendisi için saklamaz, bala dönüştürüp başkasına sunar. Bunun adı cömertliktir. Kurt, kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Kışın en sert ayazında bile sürüsünden geride kalanı terk etmez. Yoldaşını kollar. İşte buna vefa denir. Bir dere, önüne koca kayalar çıksa da küsüp geri dönmez. Ya üstünden aşar, ya etrafından dolaşır. Menziline varana dek akıp yolunu bulmaya devam eder. Bunun adı azimdir. At dört nala koşarken bile sırtındaki binicisi sarsılmasın diye adımını sakınır. Sahibi yorulup uyuyakalsa dahi onu gideceği yere sağ salim ulaştırır. Uzun yolculuklarda kendinden beklenen görevi gocunmadan yerine getirir. Bu, asalet olarak adlandırılır. Güneş gökyüzüne yükseldiğinde, ben sadece iyileri ısıtırım demez. Işığını zalimden de mazlumdan da esirgemez. Bütün kusurları örten gece ise ayırt etmeden, herkesi aynı yorganın altına saklar. Bunun adı hoşgörüdür. Toprak üzerine basıp geçene dahi küsmez. Tohumu bağrına basar, filiz verir, gölge verir, meyve verir. Karşılığında ise hiçbir şey beklemez. Bunun adı tevazudur. Doğa konuşmaz. Ama duruşuyla insanoğluna çok şey anlatır. Gören gözler, hisseden yürekler için doğadaki her canlı sessiz bir öğretmendir. Bir insan bu erdemlere sahip değilse eğer, o küçük gördüğü hayvanlardan beter bir halde yaşıyor demektir. Bir Türkmen duasında şöyle denir: Allah'ım, ilk önce dağa taşa ver, ormana, hayvanlara, suya ver. Ondan sonra insanlara, kapı komşuya, muhtaç olana ver. Kalırsa en son bana ver. Bu öyle güzel bir duadır ki, sadece bir istek metni değil, insanın evrendeki yerini ve haddini bilmesinin en zarif ilanıdır. İnsanoğlunun doğuştan getirdiği, önce ben dürtüsünü tersine çeviren muazzam bir feraset barındırır. Rızkı isterken bile bir kozmik hiyerarşi gözetir. Önce dağa, taşa, ormana diyerek, yaşamın kaynağına, doğaya öncelik tanır. Çünkü bilir ki doğa doymazsa, insan nefes alamaz. Ardından komşuya, muhtaç olana diyerek bencilliği yıkar. Toplumsal huzuru kendi tokluğunun önüne koyar. En çarpıcı kısımsa, kalırsa en son bana ver ifadesindeki tevazudur. Bu, bana yetmese de olur, yeter ki dünya doysun, diyebilecek kadar yüksek bir gönül tokluğunun ve Yaradan'a duyulan sonsuz güvenin işaretidir. Peki bu anlatıdaki zerafeti, günümüz dünyasıyla kıyasladığımız zaman ne görüyoruz? Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu ibretlik hikayede herkes için pek derin anlamlar vardır. Daha fazla hikaye için sayfamızı takip edebilirsiniz.